Ah, goika tokwana aya twarorire. Rr, J Mambo. Agiatango ya buyama nigo ngotinyugukira amang'ana abeire amaya narongogani natera erinde abanto bamanye amang'ana amaya ng'oyoretie Ineba abanto bande mbari kogani twakwana Ah, omonto agokora amaya naende ogokumi mwatincheri inse Buna bono simbarache omogabane oitera otemire, korwa asoete obisi ya ekeene ki'amang'ana otemire. Buna bono chibara chiaito omogabane oito nigo agasaine gosomia abana chisukuru, omogabana narwe ebaseri. Na nyagetari otemire ere amariogo tari korema, banyagetari omentire esabesi yabeire ere engiya. Emwamanya komorama ya omogabane ogasaine emeremo ya aye baba. Ing'o oyio okoruta omogambi amagena? Ogabana simbere negasi are. Barimo okoruta omogambi amagena. Ogabana simbere negasi are. Siasa teraika tiga eriogi. Ogabana simbere negasi are. Chisegi mobwate manya nkoera chire. Ogabana simbere negasi are. Tari korara no. Ase amarieta ngorokwa Ellen Kemunto, omokaachi o Masongo. Mbuya mono ase ogototaarera rituko ria rero, ntoroche omogabana oito nagendererete echiro yaerire, twamoiraneire mbuya mono buna intwe abanyachiro. Igo onde omonyachiro omoke nkonia esuguma, ebinto biria ebike ebike, mama mboga. Igo mbuya mono, aba mwatotareire, omoinche nimbuya mono ase ogotokorera echiro, abakori baye emeremo ndoche mbuya bagasete moino iga iga, Lakini amagoso ime aria obokendu eboitire. Mware gwancha moirere omogabana ng'a ime aria abang'ina ebiuna ebi birabanyore, erinde ameki, erinde atotubere ake chisaidi echi, ekero obokendu bogocha bwatwomera iga aria mbotoikera. Momotebi gaki akore buna mbwango, Januari omogaso na omororo ntokonyara kobera nse iga amaburi atoete aerire. Bono tatoretera amaburi, atobeke ime aria tobere ororo. Mokogenda momokwanie, momoe amaiga, motebi ng'a naende ekero geke naende airorere. Ase amarete ng'a Vincent Omae, iga amasongo iga aninka nka kabisa kabisa, ngwakera omoraibi gavana mbuya mono, otoire echiro eye ya amasongo iga iga. Goetera gavana twanyora chigasi iga iga, nkonye tore esabuni, nkonye tore endagera, kera egento iga iga. Etogosaba omogavana oito. Agende gokora iga botambe, naende ntomete okoboko emiaka egocha gochia iga iga. Lakini chisaidi echi iga namoigwe omong'ina omonto atebe iga iga, obokeni mboro, angwanche abeke kiri korwa moino atube korwa moino iga ake igo, aria aranyore obokeni mbogotoita amari ime. Abang'ina baito, ekero embura egotwa omobere ngocha korwa chisaidi ase iga iga. Onyara gokobachana mono. Omochegia omogani ng'airanerie, Egabana yaito suguma emeremo. Mogabana simba obasabire toike obote tocha mominto, tobwaterane torasukie emeremo siasa minto ing'are kare, etakoba bwango komoruta amagena omogabana simba negasi are magenderero aya simba akorigia eriogi riaino ndikoreta machibu baria bamuire komobera esegi abange nabwo akonyire aye baba siasa nensensi ah tiga ntebe iga omosuko oyo gavana simba korwa asoete obisi minto mwenyegetingo osugumire emeremo ase akonyara Naende taratiga, mbono abetete amakombe inse. Nabwate omoroberio omuya bw'okoreta chitinga, erinde akorere abanto emeremo. Nonya nensemo y'oboremi, ebinto mwanyagetinga naretete chintetere chia avocado, erinde abanto begendererie ase amang'ana y'oboremi, tari are ayio oka. Narengereretie koreta chimashini chinene ebinto mwanyagetinga chirabe chikogacha amabere aito, erinde abanto baminto begendererie ase amang'ana y'ebiashara na oboremi. Abanto baito mwaroche nyambera aria buna egoto yare korutwa, omochie obosongo orenge gotioka. Momanyire korusia obochafu bwarenge aroro, minto mwanyagetinge, ase abwo rero nigo are egadeni.